Эҕэрдэ, туругу тупсарар дорообо буолуохтун, күндү көрөөччүлэр! Александралыын биһиги бүгүн кэпсэтиибитин салҕыыбыт. Ол курдук, кини оҕуруотун көрүөхпүт уонна көтөрдөрү кытта алтыһан, көтөрдөрү дьарыктыырын таһынан өссө кини туох ураты талааннаах эбитий, ону кэпсэтиэхпит уонна билиэхпит. Уонна көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, ол курдук экраҥҥа көстөр QR-кодунан саҥа приложениеҕа киирэҥҥит, тиэргэн биэриигэ тутатына ыйытыыларгытын ыыта турун. Чэр Александра, салгыы кэпсэтиэххэ. Үтүө күннэн Анечка, үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Мин бүгүн бу помидордарым туһунан кэпсиэхпин баҕарбытым. Хаҥа олордобун. Былырыын урукку теплицаҕа олордор сылдьыбыппар үрдээҕин диэн үүммүтэ. Кыра сиргэ. Ол иһин быйыл уже хайда эрэ арыы кэҥиэххэ наада диэн толкуйдааммын хортуоска сиригэр помидор фиестаны олордубутум. Онтон ону эмиэ улаханнык разбирайся гыммаппын сорттарга. Ханнык сорду миэхэ обычно маҕаһыыҥҥа эппиттэринэн ону ханнык үчүгэйий диэбитим хортуоска сиригэр олордорбор диэн ыйыппыппар биридибиэс сытан бу маны ылан көр диэбитэ. Ону олордубутум Хүрдээҕин диэн үүннүлэр диэххэ сөп. Астаан тур. Ол виноград курдук, ханаабар виноград курдук впервые олордубут буоламмын наһаа үөрэбин. Барыта впервые били хайдах тугу гынары эмиэ туохха көрөммүн билэбин. Интернет ситимигэр көрөммүн билэммин хайдах гыналларын, тугу хайдах быһалларын да пасанкалыылларын көрөммүн Уонна маннык мас анньаллар иҥин диэн ото барытын били бэйэм илиибинэн оҥоробун буоллаҕа дии. Мастары куолашка оҥорон, анньыталаан, хас уһаатаҕын аайы баайан иһэн, хайдах баайылларын, хайдах тугу гыналларын. Онтон билигин хомуйбутуҥ да? Хомуйаммын аха улахаттарын хомуйаммын уже кытарда сытабын. Уонна бу оттон өссө үүнэн таҕыстылар илиинти. Үөрэбин аҕай. Туох оҕурду кутаҕын? Оҕурдум эмиэ боростой оту биир били WhatsApp эйгэтигэр үчүгэй баатык таһаарбыта биир киһи оту барытын улахан туохха уурам хомуйаммын уу кутабын диэбитэ дии ону мин оту биэдэрэҕэ сытатабын нэдиэлэ курдук сыппытын кэнниттэн биир биэдэрэҕэ биир хомус от уоҕурдуутун кутабын уонна биир хомус быыппах Быырпах. Быырпах. Дьэ хаҥа хаҥа рецебы истэн эрэбит. Доруоһам хуох этэ олин. Хадары ол бириэмэҕэ билин наһаа үчүгдүк үүнэн испитигэр үөрүүбүттэн доруоһан ыйытан бараммын чэттэн быыппах им биир туох буллаа диэн быыппаҕы куппутум. Онтон эмиэ оннук же умнуллубута сөтүө туох били хынньалаан иһин буолан хаалбыта онтон Көрбүтүм просто олох тахсыбыттар аҕай оннук быыппахпытын оннук уже оҥорор буолбуппут. Эһээри гыммыппыт онтон били хайыны быһа иһэр буоллахпыт ти быыппаҕа хаха дьоно хайан тугу иһэбитий итииттэн туохтан ну онтукам бу. Үчүгэй дьикти мерицебы иһиттибит көрөөччүлэр оттон туһаналлара буолуо эһиилгигэ даҕаны. Ол кэнниттэн ол били биэдэрэҕэ оннук кутабын барытыгар например биир биэдэрэни манан куттум Кутан бараммын ууннан ыстарабын. Аһаа, били үчүгэйдик иҥтин диэн. Онтон ынараа өттүгэр эмиэ биир биэдэрэни кутабын. Онтукам бу үчүгэй баатык тахсыбыт бэйэм хата үөрдүм дии. Ото картоскам буллаҕына кыра, ото сирбиттаҕым да били да хаҥа дьылга дылы хин биир киһи бэйэтин хортуоскатын сиэн наһаа баҕарар. Бэйэн хортуоскан хин биир амтанныын атын буолар дии дии саныыбын. Уонна быйыл оту эрдэ баҕайы саһарда диэммин соһуйдум аҕай. Баҕайах күн иһигэр буруоттан хайаата диэн токуйду. Уонна ол Оттон манна буоллаҕына моонньоҕон үүннэрэбит. Бу уже ийэм бэйэтэ аҕабынаан ойууттан ылан аҕалан бэйэлэрэ олордубуттара. Онтукаларын ити үчүгэй баҕайытык хомуйабыт били улахан пиаланнан икки пиаланы хомуйдахпытына онтукабытын били хас да төгүл саахардаан хайаан буһардахпытына элбэх баҕайы буолар. Хомуйбутум. Хомуйаммын барыанньа оҥорбутум бүгүн эһиэхэ бары буолатыаҕа. Бу манна туох кэлбит? Сурук тиийэн кэллэ. Үтүө сарсыарда наһаа да үлэһит молодец. Шуруккабытыгар Ньурба Маарыттан бииргэ үөскээбит оҕолоруттан улахан привет! Күннэй, Валюша, Сааскыллай, Санникка диэбиттэр. Приветтарин! Үөрдүм аҕай, спасибо. Сөп, онно ким Александра буллаҕына, оттон талааннаах киһи эргиччи талааннаах диэбиккэ дылы уруһуйдуурун сөбүлүүр уонна оттон оҕо эрдэхиттэн уруһуйдуор оскуола үөрэннэҕин диэ. То оскуолатыгар бата уруһуйдуур этим просто бэйэм ким да үөрэппэтэҕэ бэйэм оннук ис-испиттэн уруһуйдуохпун баҕарар этим. Онтон кэнники били уже ахсыс класс кэнниттэн үөрэнэ бардаҕым дии училищеҕа. Ахсыс класс кэнниттэн училищеҕа үөрэммитим. Түгүлүгэ Түгүлү училищетыгар үс сыллаах художник оформитель диэҥҥэ үөрэммитим. Онно онтукам иһин биир баар быһалаах, иһин биир били хайдар били маны көрөммүн виноград курдук виноград курдук буолуо диэн эрэнэн тураммын манна холстовар таарабын диэн. Онтукам үчүгэй үүнэн таҕыста. Бу тиэргэнэ барыта маннык уруһуйдаах. Наһаа үчүгэй уруһуйдарын эмиэ көрдөрүөхпүт. Бу маннык эмиэ үөһэ бу быйыл ийэм уже хэтон үс сааһа аҕам аҕабын кытта оны били кинилэр эмиэ били хамсаннаннар хайаатыннар диэммин чтоб им было удобно кэлэн били сыыс ыраастыырга эҥин арый үрдэбил гынан оҥорбуппут эмиэ кыыспынаан бээбит оны эмиэ улаханнык туохтаама сэмээрээйэххит бээбит чүөчэлэр бээбит оҥорорбут барытын онтон туох дрель шуруповерт и вперед да Бу тугуй? Бу булана руккала. Руккаланы били салат оҥорорго наһаа үчүгэй. Бу, например, хаалан турар дии. Бу руккаланы салаттары кытта уктаххына Отто боччону бу сиэмэлээн турар Аха, бу сиэмэлэнэн тураллар. Эмиэ үргээбэппин туруору. Эһиил эмиэ оттон үүннэриэм буоллаҕа дии. Сиэмэлэри оттон хайдах хайыырый быйыл эмиэ көрүөм. Барытын били хаҥа боруобалыыр буоллаҕым дии. Ол иһин Үчүгэйдик туох билбэппин. Аны элбэх баа буор куттаххына маннык оҥордоххо эмиэ биир ноолоох эбит, бии баҕар кыргыттар билбэт билбэт буоламмыт биирдэ наһаа элбэх ардах түспүтүгэр буорбут сиргэ түһэн хаалбыта. Ону эмиэ төптөрү хайаан баран олордубут туохтарбытын лаппаатанан уура уурабыт. Үүнэн тахсыбыт. Үүнэн тахсыбыт. Инньэ гынан ото бу Буора иһин баччакый аҕай хас 30 чаһын тымыасыр. Үүнэн турар аха. Сал свекла, салат икки арааһа, уонна рукола. Руколаны наһаа сөбүлүүбүн. Аха, помидор, помидор, оҕурсуу ну кыттары олох наһаа үчүгэй туох биэрэр. Амтан. Амтан биэрэр, олох атын туохтаах туһалаах туһалаах уонна битэмииннээх уонна Сиэним эмиэ тоҕо эрэ наһаа сөбүлүүр. Аһыы, аһыы, били кислицаны ааспыкка аҕалан сиэтэн көрбүппүтүгэр сөбүлээбитэ аҕай. Онтукатыгар иили майгыннатар дуо аһыы буоллаҕа дии. Уонна тута сылдьан бу уже үргэнэн бүппүт. Киирэ сылдьан кэлэн. Оҕолор хиир хииллэр эбит чоҕоно сөбүлээн. Аһыына эмиэ көрөҕө сөбүлүүр эбит. Сиэним үс саастаах. Уонна бу все для него диэбит Бу доҕорбут туһунан өссө кэпсэтиэххэ эрэ ааспыт биэриибитигэр успейдаан кэпсэппэтэхпит. Уай, киһиргиир быһылаах отой билэр билэр эбит. Аха, аата ким этэй? Бэт, бу Чолбон диэн. Манна кэлэн абыранна, астынна, дуоһуйда, салгын сиэн. Оннук буоллаа диэн. Манна аттыбытыгар даары даже чыычаахтарым да суох буоллулар диэбит курдук. Обычно бу моонньоҕоммун кэлэн чыычаахтар сиир аҕай этилэр. Ону били үрдүтүттэр биһиэбиттэр ити моонньоҕону быйыл даже аҕыйаҕы хомуйдум диэххэ сөп. Онтон бу чолбон кэлбитин кэнниттэн чыычаахтар тоҕо эрэ Кэлбэт буоллулар. кэлбэт буоллулар хата Тоҕо чолбон диэний? Оттон Хахалы спектакльга эҥин туттар туттаарыбын Москваттан аҕалбытым. Хаһан кэлбитэ? Бу апрель ыйга аҕалбытым Москваттан. Оттон бу маннык мэхчиргэни дьарыктыырга төһө элбэх бириэмэ барарый? Оттон иһин биир күн аайы кини кытта кэпсэтэ сылдьыаххын наада киһи курдук кэпсэтэбин. Ото били ыты куосканы кытта курдук кэпсэттэхпинэ кини үчүгэйдик өйдүүр дьолбот. Таҥаскын уларыттаххына били көрбөт дииллэр дии һырдыкка. Оны иһин биир мне кажется ханаабар. көрөр, или чувствуйдуур, били хищнай буоллаҕа дии. Уонна халкын туоҕун эмиэ билэр быһыылаах кыракый били хоско иҥин турдаҕына, кини били даже кыратык манна хамсаатахпына чувствуйдуур, ол же диэки эргийэр. Эргийэр игин Аха, диye. эргийэр игин. Һырдыкка. А так буоллаҕына илиигэ олорор, конечно, бээтинэн эрэ буолбакка, били перчатка кэтэммин олордобун. Ким электриктар перчаткалара баар дии. Ол арый халыҥ буолар, кожаный буолар. Уонна кини тутарыгар, били хваткатыгар туттаҕына кини олох батары угар, уонна бугурдук угар. Уонна маннык тоһутаары бугурдук гынар. Аха, ону били перчаткалаах булаҥын нормально. Уонна атаҕын били быйыл эмиэ барытын хаҥаттан биллэҕим дии хайдах кинини атаҕын баайалларын, тугу гыналларын, хайдах буолуохтааҕын эмиэ бэйэтэ секреттардаах эбит. Аха, ону эмиэ били интернет нөҥүө көрөн. Аха. Онтон буллаҕына кини туһунан кэпсээтэххэ бэйэтэ кыра оҕо курдук эбит бэйэтэ балтараа саастаах ол иһин били сиэним манна сүүрдэҕинэ оонньоотоҕуна кини кытта оонньуон баҕарарбыт курдук манна аттытыгар кини онно бардаҕына онно баран олорор кини манна кэллэҕинэ манна чугаһаан кэлэр били клеткаҕа ойбот уже а просто маннык эккирээн кэлэн көрөр Ону мин санаабар кини эмиэ кыраҕа курдук били оонньоһун баҕарар дуу диэхпин курдук били дрессировщик син биир кыылгын наблюдайдан көрөр буоллаҕын диэбит хайдаҕын ол иһин наблюдайдаарыбын кинилэр хайдахтарын тугун көрөөрүбүн манна аҕалбытым Онтон хаһааҥҥыттан бу көтөрдөрү кытары дьарыктанаҕыный? Дьарыктаммыккыный? Дьарыктаммытым уже ыраатта. Сүүрбэччэ сыл буолла. Туох ханааттан? Билбэтим. Хайда эрэ маннык кыра эрдэхпиттэн дьиэбэр наар куоска, ыт иитиэхпин баҕарар этим. Ону били дьонум... Оттон куоска уонна ытыҥ суох этэ да? Суох этэ. Дьонум көҥүллээбэттэр этэ. Баҕар, баҕар ол иһин буолуо дии. Ол иһин оттон если ыты куосканы көҥүллээбэт буоллахтарына чыычааҕы көҥүллүөхтэрэ этэ. Дии. Вот. Аны аны көрдөрүөхпүн баҕарабын. Эмиэ опыттаахпын кыракый. Ээ, манна эмиэ бэйэтэ той ураты туох эбит дии. Бу манна Ийэм Лидия Васильевна бэйэтэ коррекционнай школа учуутала отучча отуттан тахха сыл үлэлээтэ. Кини бэйэтин опытын маннык оҥордо. Например, да, били сирин үрдэтэн үөһээ маннык гынна. Аха, онтон мин буоллаҕына кинини батыһаман хайаабатым өссө атын эмиэ боруобалаатым. Эмиэ хаһан да оҥоро илик этим. Бу дьиҥинэ олох үүммүт буолуохтаах этэ буоллаа дии. Бу бириэмэҕэ манна дэлби ыйанан турар буолуохтаах. Бу хайын хынньанан кэлбитим. Отпускабар арай кэлбитим манна олох дремучий лес. Ханна тугу барытын быһан хайаан онтон токуйдаатым аллараа өттө тарааҕай буолан хаалла. Онтукабын ити эриэн бу например миэстэлээх дии. Хытыардым маннык эриэн бараммын Колышканнан бугурдук ачаахтарынан, рогатка курдуктарынан маһынан туттаран бараммын, барытын оннук эрийтэлээн бараммын, үрдүтүнэн перегной куттум. Уонна чоотто харахпын симэн бараммын хасыардаттан тыынаах буолахытына үчүгэй диэн бараммын. Онтуйуҥ үүнэ. Онтукам үүнэ аҕай турар. Бу үөрдүм аҕай эмиэ. Икки араас Икки араас тугу көрүҥү туох дииллэрий? Бу эмиэ. Ньыманы боруобалаатаҕым дии икки араас ньыманы. Анараа өттүтүгэр эмиэ. Инньэ гынан бу бу күһүҥҥээҥҥи олох оҕурсуу сиир буоллубут. Тураннар сибэккигэ турар. Онто бу быйыл маннык ньыманы туһанныгыт ту? Быйыл аха. Хаҥардыы да? Аха, хаҥардыы. Ото урут маннык ыйыыр этим. Биир полосаны ыытан бараммын дьэ мана ону мана тарда тардарбын цирковой трюк боҕдоҕонно оҥорор этим. Отой ол хаҥаттан үүнэн эрэр курдук дии. Аха. Хаҥаттан чөбөт өссө биир салаа тахсара буолар пустой херинэ. Үчүгэй буолуо Эмиэ баҕа санаа бөҕөтө кэлбит. Үтүө күн буолуохтун, саҥаспыт Шурка олох ураты киһи. Наһаа элбэх фантазиялаах, талааннаах киһи. Шуркабытыгар үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Дойдутуттан аймахтарын. Күндү дьиэгэбитигэр улахан эҕэрдэ, наһаа да маладьыаскын киэҥ туттабыт. Туппутун барыта тупса турдун, күүскэ кууһабыт, сыллыыбыт. Хотун Төҥүттэн Сотниковтар диэбиттэр. Дорооболорун Александра Ильиннэн оҥоһуктарын. Көрдөрүөххүт дуо диэбиттэр. Аа, илинэн оҥоһуктарым бааллар. Ээ, бу попугайдарбытын өссө биирдэ көрдөрөбүт да. Аха. Онно наһаа үчүгэй эмиэ ааттардаахтар этэ дии. Бу ардах түһүө диэммин сабан кээспитим уонна били тыал иһин үрбэтин. Мин сабан кээстим. Маннык кыракый попугайчиктардаахпын эмиэ бу былырыын күһүн ылан кэлбитим. Хаҥа нүөмэрдэнээрибин. Били холуубунан эрэ буолбакка атын кыыллары эмиэ боруобалыахпын наада диэммин бу быйылгыттан да бу хаҥа үлэм былырыыҥҥы үлэм саҕаланыытыгар ылаттаан бараммын элбэхтэр этэ. Ол гынан баран били биһи климаппытыгар туохтууллара ыарахан эбит, сүрдээх ыарахан. Уонна били эмиэ баҕар билиитэ билиим-көрүүм аҕыйах буолуохтаах эмиэ попугайчиктарга кыраларга мен били наар холууптары эрийиитэ буоламмын. Но иһин биир сөбүлээтим аҕай попугайдары. Бу королевский попугай. Наһаа өйдөөх эбит Карелла диэн били. Аха. Бу Куйумаровын королевский Карелла. Бу Розелла. Розел диэбитим. Ити сразу эппиэттээн иһэр кини. Билэллэр уже ааттары. Ааттарын билэллэр. Ага. Ааттарын билэллэр, онно кэпсэтэллэр. Да. Про тебя рассказываю, да? Ага. Э, кинини эрэ кэпсииллэр да. Отут тоҕус сиэркилэлээхтэр, сиэркилэлээхтэр эбит. Отон били хим биир мин уже били холуптарга даҕаны уже биллим атын-атын породалары бииргэ тутар буоллахха били биһи эмиэ араас омуктар буоллахпыт тик кэпсэтэргэ эмиэ бэйэбит тыллаахпыт. Ону чыычаахха эмиэ инник диэн баар диэн этиэхпин сөп. Били бастаан өйдөспөттөр, охсуһаллар, онтон кэнники уже өйдөһөр буолаллар. Уонна били специально маннык икки арааһа аҕалбытым бэйэ-бэйэлэригэр үөрэниннэр диэн уонна айылҕаҕа эҥин сылдьаннар биир тыл булуохтаахтар быллаа дии бииргэ үлэлииллэр, выступайдыыллар. Ол иһин били выступлениеҕа эҥин, конечно, улахан попугай кыраны атаҕастыыр, эккирэтэ, эҥин хороҕор хэлээнниир, били туохтуур, например, трюктарын кини оҥоруохтаах трюктарын хороҕор оҥорбот уонна баран хаалар. Бардаҕына кини оннугар бу кини барытын оҥорор. Өссө дии. Начинди. Сэлэннээһин диэн эмиэ кинилэргэ баар эбитсэ. Инньэ диэн этиэхпин баҕарабын. Аха, дьикти баҕайы. Уонна бэйэтэ били королевский попугай бэйэтэ баҕар просто так ааттаабатахтара буолуо королевскайбын диэн бэйэтин наһаа хайыр маннык. Өрө тутар. Өрө тутар аха. Ону разделканы наһаа таҕастыыллар манна кинини да. Э, чоккоро. Үҥсэригин буоллаах. Да, тебя обижают, да? Обижают тебя. Кто тебя Эмиэ обижает? баҕа санаа Да. кэлбит, дорооболорун Александраны көрөн олус үөрдүм, даачатын олус кэрэтин кэрэтик оҥостор, оҥосторо бэрт, оҕуруот арааһа элбэҕин, ситиһиилэри улахан маладьыас, так держать молодец диэбиттэр. Таилаҥҥа сынньаммыт попутчицан доҕоруҥ Туяра. Ура! Туяра, привет! Көрө олором. Онно оҥоһуктаргын эмиэ, э, уруһуйдаргын эмиэ көрдөрүөххэ. Ага, я приду. Я приду потом. Наачыдык. Ити не бараары гыннахпына сайыһаллар иҥинэ. Ага. Чүдү. Оҥоһуктарга дии буоллахха, оҥоһуктарым мантан бу. Били боростой талахтарынан плетение. Эмиэ били үтүктэн, дьону көрөн, хайдах гыналларын сиэккилэни хайаабытым. Кэннитигэр мас ууран бараммын сиэккилэни маннык размердаах сиэккилэ баар этэ. Маһы оннук уже быспытым уонна дьөлөттөөн бараммын ол дьөлөҕөһүнэн таһаартааммын талаҕынан Эмиэ чөбөт көстөрдүү уонна ол Уонна бу били билиилээх художниктар диир курдук да кинилэртэн эмиэ ыламмын кинилэр же туохтарын туоска туос туоһун туоска бу маннык боростой туоска оҥорон бараммын тряпкаҕа да маннык материалга клейдээн бараммын оччоҕуна арый тардан кытаанах хоостук маннык уган кастым да стилин тутуһаарыбын да уонна эмиэ маннык кыыс Бу истиэнэ этуоҕун эмиэ чөбөтүк оҥорбут көрөбүт Фотозона курдук. Кыыһым эмиэ бэйэм художник, художественнай бүтэрбитэ уонна ол иһин иккиэн били туох буоламмыт бэйэ-бэйэбитин түргэн баатык богослова өйдөөбүт. Ким тугу аҕаларын, тугу гынарын пистолет иҥин. Бу иҥин бу пандемия хаҕана били дьоннор бары дьиэҕэ олорбуппут дьону. Маннык мунньубут тимэхтэр, туохтар баар буоллахтарына, баҕар кому-нибудь ким эмит баҕар пример ылыаҕа. Бу манна үчүгдүк көрдөххө туох барыта баар Барыта баар эбит. Киргилтэн даҕаны, ытарҕаттан даҕаны, соколкалар бу ытарҕа туга барыта миэстэтин булан манна били Киирэн хаалла. киирэн хаалла. Тугун сыарбыкыный? Пистолет. Пистолетынан. Бу били хаҥа дьыллааҕы оҕо подарогын киинин кытыытынан барытын клейдээн кэспит. Эмиэ даачаҕа диэн. То били бурдук туохтары иҥин угарга удобнай этэ. Онтон били маннык туохтар эмиэ быраҕыллыбыт буоллахтарына полкалар эмиэ быраҕыман диэххэ сөп маны киһи эмиэ туттуон сөп эбит били ийэлээх аҕам нар тутталларыгар удобнай буоллун, ханна да көрдөөбөтүннэр диэн итинник урталаан кэбиспиппит. Уонна эмиэ били урукку оҕолорум киэннэрэ памяттара, дьууттара маннык наклейкалар. Ол наклейкалар ыламмын эмиэ били оҕо эмиэ мустаҕа дьыбыт да, ону эмиэ хаама сөбүлүүллэрин били тээди урут муода иҥин буола дьуттара. Оннуктары просто ылан баран, это эмиэ барыта аҕыйах мүнүүтэ бу. Ылан туш-туш-туш Краскалаан кэлэн. Эмиэ бу туоҕу кытта барыстын диэн. Хайаммыта. Кыһын оҥоһуктара бааллар да? Кыһын оҥоһуктара. Бу бу маннык уруһуйдатар этим. Кыра дьахтарыттан эмиэ били манна даачаҕа кэллэхтэринэ сыыс ыраастатан хайаан баран били олордохторуна маннык краскалары биэрэртим. Онно бэйэлэрэ оннук хайдах баҕаралларынан уруһуйдуулар. Бэйэм икки оҕолоохпун. Улахан уолум математика учуутала. Хүбэ бири школаҕа үлэлээбитэ, билигин программиһынан үлэлии олорор. Кыыһым буоллаҕына сиэннэнэн эмиэ быйыл хаҥа үлэлии тахсыахтаах. Үс сааһын туолла дии. Вот бу кыыһым оҥоһуктара. Кыыһым оҥоһуктара. Бу маннык эмиэ чай эҥин хахтаргар курдук чэйдэрин мунньарга үрдээх удобнай. Эмиэ да салгыҥҥа, эмиэ туохха ылаҥҥын манна били ийэбэр эмиэ подругалара эҥин кэлээччилэр оччоҕуна бу остуол манна түһэр, лавочка манна кэлэр, ити лавочка онно манна күлүктэн, ээ күнтэн хаххаланан олороллор уонна били чэйдэрин араас чэйдэри мантан ыла-ыла боруобалыыллар. Бу былаана кыыс били эмиэ бэйэтэ оҥорор бу. Розеллабыт хаҥарар да ти? Аха, Розелла. Онтон холууптар төһө үйэлээхтэр, төһө оннук олороллоруй? Холууптар уон эрэ уонча сыл олороллор. Биэс сыл кэнниттэн уже саастара туохтур эмиэ сааһыраллар. Уонна начина били туохтара сүһүөхтэрэ ыалдьар, куттахтара ыалдьар, харахпыт мөлтүүр, били астара эҥин тохтур буллаҕа дии кынаппыт эҥин мөлтүүр дии курдук да били көтөрө ыраах буолбакка уже кылгыыр оны уже билэбин уже сааһырбыт диэн аха көрөн учуоттуубун уонна били уларыта сылдьабын например бу пааралар хаста оҕолоннулар били наһаа элбэхтэ оҕолотторбот курдук эмиэ били харыстыыбын бу кини туоҕун Ресурсатын. Ресурсатын. Доруобуйатын. Чүөчэ доруобуйатын харыстыыбын. Ол иһин эмиэ. Көрүү харайыы дидаа бэйэтэ туспа. А так паараларынан паара оҥорто сатыыбын. Ол оннук паара оҥорорго эмиэ били сөбүлүүр, сөбүлээбэт диэн эмиэ баар эбит кинилэргэ. Мээнэ буолбатах, били отдельно иккини уктахпына бэйэ-бэйэлэрин киэр хайыһан ба олорор холуптар эмиэ бааллар сөп көрөлөр тоҕо миэхэ кэллинэ диир курдук. Ол иһин кинилэр эмиэ хайыыгын Хөбүлэспэт, таптаһар, таптаспат деген диэн Ол иһин эмиэ атын угаҕын, онтон эмиэ дьон эргитэн иһэҕин. Вот. Сөп. Бу эмиэ барыта эн бэйэн уруһуйдарын дии. Уонна бу бэйэбит эмиэ ону маны боруобалаан оҥоробут. Эһээбит үөһээлэрин биһи лобзигынан туруортаан баран. Итинник эһээбит Явловскай Петр Георгиевич элбэххэ үөрэттэ. Биһигини даже киниттэн барыта хаҕаланна хаҕаламмыта буолуо. Ой, наһаа үчүгэй бу остуола. Чэйдээх остуолбутугар уай. Бу саха дьоно буолар быһыытынан сайыммытын уһатаарыбыт, дьоммутун эмиэ үйэлэрин уһатаары даачаҕа наар тахсабыт, үлэлиибит. Куорат дьиэтиттэн сынньанабыт. Онно манна кэлэн кинилэр халгыҥҥа сылдьаннар эмиэ үлэлииллэр, хамнаналлар. Мантан даже ойуурга баран отоннуубут, тэллэйдиибит, мантан чугас буоллаа дии. Аха. Только ханна отоннуурбун эппэппин. Вот, ото иһин бу отортааҕыта эмиэ баран көрөн кэлбиппит. Үчүгэй. Уонна били кинилэргэ били туох буоллун диэн ийэм бэйэтэ Ньурба, аҕам бэйэтэ куорат киһитэ, бэйэтэ өр баҕайы агропромга үлэлээбитэ папам. Ийэм буоллаҕына эппитим курдук коррекционнай школа уонна бэйэтэ Ньурбаттан төрүттээх буолан бу бэйэтин алааһын бу ахсыс класс кэнниттэн уруһуйдаабыт уруһуйум турар. Ахсыс класс кэнниттэн били өссө үөрэҕим суох буолла дии. Уруһуйдьут үөрэҕим суох, хаҥа бараары сылдьабын. Онно эппиттэрэ Ньурбаҕа барыаххын баҕараҕын да диэбиттэрин барбатаҕым наһаа ырааппыта ол иһин. Уруһуйдааты. Ааһа, баҕарабын диэбитим. Тыы, отой бириэмэбит эмиэ бүтэрэ тиийэн кэллэ биэриибит отой кэситиэх да олоруох курдук эбиппит Александралыын онон то бу тиэргэнтэн тэлэһийэр кэрэни кэрэхсии сылдьыҥ, кэрэһэлии сылдьыҥ диэн.